Faasalalonga tu usao ale TV iwa ma le si ufafonga o Samoa le tuaipi mai le malai o le faautunga tangi o Samoa i tia fau i le Faamanatuina o le Malo Tutoatasi o Samoa i le nei Tausaga. Lea ua atoa lona ono se fululua Tausaga talu ona maua lona Malo sa o Lotu. Asa mua o iuni le afe iwa se lau ono se fululua Faamanatuina lona ulua i Tutoatasi. Afe iwa se lau walu se fulufitu Faamanatu lona iu pelisi liva lua se fululima Tausaga. Lua afe se fulu male lua ua atoa iai lona iu peli auro lima se fulu Tausaga. Lua afe lua se fulu lua Faamanatu lona ono se fulu Tausaga. Male lua afe lua se fulu faa o lea ua ono se fulu lua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lou Tutoatasi, o lou Saolotonga, o lou Malo. O polo kalame la nei, aso sa aso lua iuni, Sauniga Lotu o le Tutoatasi, i le Malumalu o le Ekalesia Katoliko o Maria Imakulata i Mulivai pia. Ua mawhai nei o na awina atu nei whaasalaunga tu sa o ono le langolango mai o company nei, le whale o loa o whātoanga, Agriculture Store, le Tawa Insurance, National Pacific Insurance, le matanga luenga o bisinisi a Lamanuia Maleipa, le MCO, ma le whale tupe o le Samoa Commercial Bank. Talofa faaso fa talofa tu fo ile mai moa fa afonga mai ale mamalu o tato tunu ile nei afiafi matango fie o le asapa ia o le ali o le wa tau lima le polokalame alo ia o le Sauniga Lotu ile nei afiafi le Malumalu o Maria Imakulata le Ekalesia Katoliko i Mulivai pia faso ia o le tato Sauniga Lotu le afiafi nei ile Malumalu nei e pei ona faatulanga ina mai. Ya, maui e popu pa fua tua le ia le fionga te fono le Ekalesia Keusiano so fatasi Reverend Aisolo Yuli ya ole fa moyo Reverend Aisolo Yuli le ole ia le tato Sauniga ona soilia manipese ole tatalo le nganga pa ia pese ina mtanga wenga onga ona soilia ma Sauniga Faafetai po tatalo Faafetai e Sauniga lea e Reverend Dr. Taipisia le lua o le whailautusi au le whakasa. O le talo le whatuesenga Elder Jason Joseph o le Ekalesia i Usikariso le upai o aso i ngatai. So o ilia le talo mana onga mai le sunga ia Reverend le upena asiata o le Elisea le Ekalesia me tutisi. O le whaitawina le whiongpaia le tua o le Sauniga lea le whatua ia whaali koki o le whailautusi o le maafutanga tina so fatasi. O na so i fo ilea manisi o pasusenga mai le Ekalesia i whakasa o le rangina i le mtanga ruenga wa onga. O le launga o le nei Sauniga o le asa itaia lea le sunga le taitai Reverend Aisolo Yuli o le taitai fono o le Ekalesia so fatasi. Ia o le polkalami na i lau tutulatu i le afefinei mau. Malo Faafetai faaso o ia o le tato polokalame aloa ia le naua faatulanga ina mo le nei afiafi e pei ona iai le Sauniga e Faamanatuina i le onos fululua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Talofa with a smile and a very pleasant good evening Samoa. This is TV9 and Radio 2AP is bringing you live telecast and live broadcast of the official Thanksgiving service for the commemoration of the 62nd independence of Samoa 2024. In our official program for this evening, the service will lead by Reverend Aisolo Yuli, the chairman of the National Council of Churches in Samoa. Very shortly, we'll begin the official Thanksgiving service this evening at the Mary Immaculate Conception Cathedral of the Catholic Church, Mulivai pia. Ia ole na olo o mai moa mai pea lo tanto watunuu i le nei afiafi i le Malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai o le a whapea o na whaangasolo ai i le Sauniga Faafetai o le Faamanatuina o le ono se fululua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa i le nei Tausaga. I le afiafi nei o lea mai tau watu ia o lea oto ai tau nuu ia le afionga i le tamaitai pālemia o le tātou malo o le afionga ia
fia me na o mi mataafa ia faapea foʻi le sui o le fono sui tofia le afioga ia le mamea ropati moalia ma le faletua e le gata foʻi lea ia o tatou malo faalologia o lea ua toʻaitaunuu ia le ulu o tokelau le afioga ia alapati tavite ma le faletua ia silivia tavite o le stasi o tatou malo faalologia o le Faamanatuina o le Tutoatasi ono se fululua tausaga o le Malo Samoa i le nei tausaga ia o faapea foʻi ona afifio ia afioga i minista o le kapeneta ma o latou faletua ia faapea foʻi ia sui mamalu o le palemene o Samoa ia lea mai tau atu ia faapea foʻi ia le mamalu o lo tatou atunuu ua faapea o mafai ona auai mai ia e mole mauina le Sauniga Faafetai lenei afiafi o lea mai tau atu foʻi ia ua afio mai ia le afioga i le faamasilisili le afioga ia sa tiu simativa perese ia ai maise ia o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua ia o le ʻaufaigaluega paia le atua ia ua auai mai lenei afiafi i le Malumalu o Maria Imakulata i Mulivai mo le Faamanatuina i le Sauniga Faafetai o lenei afiafi. Le afioga le faamasinosili faapea foʻi le vasenga o le faamasinoga o faamasino o le faamasinoga a lo tatou malo ma le atunuu lea foʻi ua toʻaitaunuu i lenei taimi o le afiafi ia o se vaaiga lenā i le Malumalu o le kalesia katoliko i nei i Mulivai apia ia i le mamalu o malo faalologia ai mai se foʻi o le mamalu o le tatou atunuu ia ua mafai ona autou vaamai ma auai mai e moli mauina ia le faamoemoe o Samoa i lona aso fanau ono se fululua tausaga i le afiafi nei ai manatua auana i galo le aso ataeao ia o le a faapea ona faauaua ia tatou faasalalauga tuusaʻu a le TV iva ma le itio faasalalau o le malo le 2AP i polo kalame o le sisina e o le tagavai o le malo Tutoatasi o Samoa e pei ona faagasolo e amatalia i le tā o le fā i le vaveao faatulagaina o aʻoga ma faalapototoga ma savali faaloalo i le malai tiafau o le tā o le 5 i le vaveao ia ua afifio o le ʻauvalaʻaulia afa le tulae 5 ia ua taunuu ia le afioga i tamaitaʻi palemia le afioga ia afiame na omi mataafa o le toe 25 minute i le ono taunuu le sui o le fono o sui tofia le afioga ia le mamea ropati moalia ma le faletua ia maiava elisa moalia o le toe 20 i le ono lea o loo faatulaga mai ia e taunuu ai lē saavea maao o le malo le afioga iā tuiatua tupua tamasese efi ma le masiofo iā filifili ia tamasese o le toe 15 minute tale ono e taunuu ai ia le tatou malo faalologia o le ulu o tokelau le afioga iā alapati tavite ma le faletua iā silivia tavite o le toe 10 minute i le tā o le ono ia o le a taunuu ai ia le kovana o le malo Amerika Samoa le afioga ia le manu peleti mauga ma le faletua o le tasi lea ua tatou malo faalologia o le Faamanatuina o le 12 tausaga i lenei tausaga ia a taunuu le afioga i le kovana sili o Amerika Samoa ia ona tāina lea o le vii o le malo o Amerika Samoa ai o le toe 5 minute i le tao le ono e taunuu ai loa ia le afioga i le ao mamalu le tatou malo le afioga ia tui ma le aliʻifano vaale-toʻa sualauvile lua ma le masiofo ia faamausili le inafo tui ma le aliʻifano ia o le faagasologa lenā o le tatou polokalame i le aso ataeao afai e taunuu ia le afioga i le ao mamalu o le malo ia o le a tāina foʻi le vii o le tagavai o le saʻolitoga o Samoa ia maasia ai le tulaʻi faaloalo a malu o le malo e lana afioga i le ao mamalu o le malo Tutoatasi o Samoa i le aso ataeao o le polokalame faatulagaina lenā o le aso ataeao
lea o le a fa'aaua wai fo'i ma le tautua a le si'ufofoga o Samoa le tuaipi fa'apea fo'i ma le alaata a le Malo le TV iva mai le malae o le fa'autugatagi e Samoa le malae i tia fau i le aso a taeao auā le fa'amanatuina o lona Malo Tutoatasi. Ia, ele afiafi nei o lea olo o langi le lei lava, le nei afiafi le mai tau atu i fafo atu o le maota tāpua i nei, ia awa o le aso wana nafi le asa whaapea o na mole mawina i le atunuu, ia le lolo wā o le tau le aso wana nafi peita iane, ia walo fangia i le atua le nei aso, o lea ua whaatau nuuina i le Sauniga Faafetai, awa le Faamanatuina o le ono se fululua Tausaga, o le Malo Tutoatasi o Samoa, i le nei Tausaga i peilava, o na e mai moa mai iai whaasalalaunga tu sao, a le ala ata le TV iwa le tātou Malo, ia whapea ai ma le si ufofonga o Samoa le tuaipi, lea o lo awina atu ana whaasalaunga tu sao i le taimi nei, ia mai i le Malumalu o le Ekalesia Katoliko Maria Imakulata i Mulivai, mai tau atu ia o lea o lewa o na afifio ia malofa alolongia o le paia i le kapeneta o le afionga le tamaita i pale mia ma le mamalu i minsta o le kapeneta ma o lato faletua ia whaapea tātou malofa alolongia sui mamalu o le pale mene o Samoa ma o lato faletua ia whaapea ai le au whainga luenga paia le atua ia ma le maave ese o le tātou watunu o ua mawhai o na awai mai e moli mawina ia le Sauniga ma awai i le Sauniga Faafetai i le nei afiafi o le Faamanatuina o le ono se fululua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa langi le leile taupe ona e sila mai iai ia ina ua faalele le tātou mea poeata i fafo ia o loo manuia lava le tau le nei afiafi alofangia i le atua ia le aso whanau o Samoa i le nei Tausaga lea ua langi le lei mo i lava sa tau whaamalo malumai ia le tau le nei fo iaso ma le nei ma se taimi o le afiafi nei peta iane ia ia lava le alofa ma le anga le lei o le atua o le nei fo i vaenga o le taulanga o loo iai le Malumalu tapuai ia whaapea fo ia ma le taulanga ia pia le mai tau watu ia o le fo i wafio mai ia se tasi fo i o sui sa avea ma sui o le pale mene o New Zealand o se tamali i fo i o le tātou atunuu le afionga ia au pito sua William Sio ia o lea o lo fatasi mai i le Sauniga i le afiafi nei au wai mai e mo yuni le afe iwa se lau ono skurulua Faamanatuina lona ulua i Tutoatasi afe iwa se lau walu skurpitu Faamanatu lona yu pelisi liva lua whapea lava o na afifio pea ia le tāpua inga le nei afiafi ia au tali le taimi e tau nuu mai ai ia lana fionga i le au mamalu o le tātou malo ia ma whaapea loa o na amatalia aloa ia le Sauniga i le nei afiafi o lea ua whaatulanga ina o le tau le ono i le afiafi nei le taimi o le amatalia aloa ia i le tātou Sauniga i le afiafi nei ai manatua awana ingalo ia te oe ia o le aso atai au ia o le sisina e o le tangawai o le Sauniga lea sisina e le tangawai ia masavali whaaloalo tale tula e whale o whaatulanga ina ia e poto ai ma whaatulanga ia onga o matanga luenga o whaala potonga ese o le aawai i le savali whaaloalo i le aso atai au i le malai tia whau i le tau le wha ia o na whaanga solo ai leo le taunu umai o malo whaaloalongia ai mai se o le paia o le tātou malo se ia o ina amatalia le Sauniga i le tau le ono lea o le ata ita ia e Father moia i seu Raymond Bifem o le Ekalesia Angelikana i Samoa le All Saints Anglican Church ia ona whaapea lea ona asia le tula i whaaloalo pe atau nuu ia lana fionga ia i le au mamalu le tātou malo i le mai ai foi o le asia o le tula i whaaloalo taina o le vii o le taulutonga o Samoa ia ona whaangasoro leo le polkalame ia o le awhapea foi ona saunia lana malelenga i le aso atai au a o le tala o le sfulmanitasi
Ia ole a whaia i le saunoanga whaai o le taitai whono o le komiti o tā penanga le a whionga te mai tai pāle mia a whionga whia mena o mi mata awha. Ia ma whaai i wailo i le pese lo tā nuu. Ia ma le tatalo whaai o le a saunia fo il taitai o le sauninga i le a soa tai au. Father Moya Iseu Raymond Beetham o le Kalesia Anilikana i Samoa. Ia o le tala o le se fulu malilua ia ua whaatulanga ina o le tau mawhitanga ia po le lunch lea le official lunch o le a whaia lea i le tau mea sina Island Resort i le tau se fulu lua tai au ia ai o le tau mawhitanga ia mōna o i lato ua whaapea o na tuuina atu i ai ia le tusi vala au lia ia o le polo kalamena i le asoa tai au ai mana tua a wane ngalo ia te o e mai mua mai i le ala ata o le TV iva ia ma whaafofonga i le 2AP le si ufonga o Samoa ia o le awina atu ana whaasala launga tu usao mai le malai tia whau i le tau le wha i le tai au a tai au tau le wha o le a amata aloa ia ai ia le whaasala launga tu usao le tatu wala ata o le TV ma le 2AP i le asoa tai au lea wa mai tau watu ia watu ai tau nuu ia la na fionga i le au mamalu o le tatu malo ma le masiofo ia i le Malumalu o le Kalesia Katoliko Maria Imakulata i Mulivai ia mo le amatalia o le Sauniga i le afiafinei lea o loo faafeau mai e malu o le Malo i totonu o le Malumalu tapuai o Maria Imakulata i nei Mulivai ia i le mai moa mai o le tātou watunuu i le nei afiafi ma whaafonga mai foi i lunga o le siufonga o Samoa le 2AP e mai se foi ia o le 2AP Facebook page whaatalo whaatuai i le whaafonga mai o le tātou watunuu ma la tau fo olo mai moa mai atunuu e mamao ma lo le soifua manuia i le nei afiafi whaasalalunga tu sao a le TV iva male 2AP le si ufonga o Samoa leo toi mamau se taimi ia ona te li watu lea i le taitai o le Sauniga mo le amatalia o le Sauniga Faafetai i le afiafi nei lea ua mai tawatu wanga i mai ia le au whainga luenga totofi mo le amatalia o le Sauniga i le afiafi nei i le Malumalu o le Kalesia Katoliko i Mulivai pia le taitai o le Sauniga le susunga ia Reverend Aisoli Iuli o le taitai fono o le Kalesia so Tutoatasi i Samoa. Tia ulia matele ma le mingao tauai. Fatalo fatu il sua Malumalu tanto li faolo Yesu Keristo. Malu au fia o Sauniga. Malo masusui Faafetai fatoto i tiute. Ma fe au so tato vala wina. E ma fio mai o la ufionga i le tamainga. O fionga i le ao malo ma la umsiofo. Ia fa ho i le sui o fono sui tofia ma lo ufaltua. La ufionga le sava pito le tamai tai palmia. Ka peneta i tamai tai mali i minsta ma sui minsta. Funga fitalai mal mota. Mesero tai o le tu o lo ngai nei le tatu malo. Ulo motanga luenga ma ufai pese ma le malu wa fia. Fatalo fat foi o tatu sui mai Amerika Samoa fai un tatu fatasi nei viafi. La ufionga le komuna a Sukovana ia va pe foi la ufionga i le loisili ma lo fatua. Ia matato uma wa fia le mamalu mal pa ia tele o tatu matua malolo Malumalu mai ngā luenga o tala lei tai o e Kalesia pa ia le ngā luenga i whai au mwharatua o tama mateine au whai pese i o lava i whanau Malo le soifua Faafetai langi e mamā o le autu e whaavai ai la ngona o le nei fiafi o lalo a Malo. O lalo a Malo. I would like to extend a warm welcome to our distinguished guests
Also to the members of the diplomatic corps who have joined us tonight. Your presence is a testament to the importance of this commencement service, marking the 62nd celebration of our government independence. May the love and peace of our good Lord rest upon you. Our intended theme for tonight is a good government is grounded on humility. Sila le tātou pepa o le whaasolonga o le Sauniga, o te talosanga atu, ina ia tātou laulau tū. Amu ia le tangata o le whaatuatua i le ali. O au tā lai le ami o tonu le whaapotonga tele. Anganga pa ia e. Anganga pa ia e. A fio maia i o mātou loto i le nei fiafi. E te tau mai ma whaasino mai a te mātou. Ne winga moni o le tāpuai i lau fionga i le anganga ma le whamaonti. Ia mana mea uma o le nei Sauniga. I le whaatasi mai o oe le anganga pa ia. Amene. O le pese o Sauniga, e le mtanga ruenga o onga o le pese, le tuspese le whakasa valus fululua, a batu i le tupu vi inga e tau, o lana pule tonu e ao lea. Let's go.
mai lalo le potonga. O tātou Tausaga. Talo le Faafetai, Sauniga le Lotu o le kalesia Tutoatasi sunga maunga. O le whaatusenga le sunga le sana o le tātou sui mai le kolisi whakawhiau i Malo. Ia o le whaatusenga o tātou manaonga o le sunga le lisea ia reupena asiata. Le tātou wifo matalo. Le tua Tutoatasi pa iai, le tua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Le tua o Samoa, le tua o le larolangi atoa. O lo mātou tupu siri la o fio, o wae ifo o mātou Mulivai whale nganga, ma whae atu o mātou loto i la o fio, wa o nao la o fio lava e te la vi inga o le Malumalu, le Faamanu mo le whanetanga. Mātou iai uluma o se ainga e tasi, i le loto e tasi, i lalo o le taita inga mana la o fio o lo mātou atua alofa. O le itu aso mātou te toe tōma natu ai, o se nuu na asa mai whaingutaa, se o mātou manatua ai le alanga ai mai se nei ulava i toto masaa mana maliu le sa ilina o mātou tofi Tutoatasi na e fina ngalo ai mo i mātou ia Tutoatasi i luma o lau fio tai ai lau fio mo whaavai ai lau fio ana upu whai ai mai se o mea uma e whaatino i tu tonu nei ele we au mai mo mātou. Faafetai wao fia o mātou ainga. O le ainga o lau fio, o le nuu o lau fio. A mata mai o mātou te tai. O lau whainga ruenga ngaru lui te māma tai o e kalesia. Ia e maise foi o mātou uso a Malo mai Amerika Samoa. O lātou taupati mai ma mātou nuti mea whātasi, tāpua i whātasi. E ilongo fie ai o Samoa lava. O le atu nua tasi lalo lo lofa marau te inga mana. Faafetai le tau au fie o lo nuu le fiasi. Mātou vava aia o mātou pepese i le amatanga. Sangi fie o mātou loto. E Faamanatuina le alofa lau tele lo loto maulunga. A toa ma whamaoni o lau fio. O furitua Tausaga fia mai na vai aso. Sa whea ngai ai mātou ma tiu te masani. Ia e maise whaoniso whi au e kalesia. Pe ona mai a file mūr whanotele a le whakasa. Sa ta i tai ai lau fio. Le ngata i leo nisi o e kalesia ese i alatou fwoi mata whai oi whale nganga. Te inane lo mātou Malo. Tiu te whaia i so se matanga ruenga. E a fua mai o mātou mātua i le ao le Malo ma le masiofu. O le sui ao ma le wharetua. Le tamai tai pāne mia ka peneta le pāne mene. Ai maise fōeri o le whamasinosili ma le official whamasinonga. O matanga ruenga i se ia o lava i le lau tele o lo atunu. Mātou iai fia. I nei fiafi la mātou tau langa Faafetai. Au o mātou mauti no, o mātou tu vai me foi. I nei aso Faamanatuina i lea Tausaga ma lea Tausaga. Le Tutoatasi o si o mātou o tunu o Samoa na e au mai ma whaavai ai i mātou i lau o fio. Faafetai le tua te le i tu lafo ina. O mātou mana tu natu matoe, mā fau inai o mātou tua au ma vai, o ra lango mai tia. O e sa asa ina ringa su, pe i lava na mātou ta ua na o lava di toto masaa, mana miliu. Ina ia maua e sa more file mo moni o lau fio. Faafetai tele le tua ringa fiasi.
o le mātou tauranga Faafetai, ona o mea uma o e fuai nei tofi, o mātou maua i so se mea, e le ai se mea o tangi sai mātou, o nā o na whau rai o luta mau a inga i le ngata i le tino, a o siri pea le ola wha le nganga, mo Samoa. Mātou Faafetai tele le tua i lo wolofa. O mātou te talo le tua e fo i pere vi inga ma maua lunga, le vi inga o lo suafa, ona o lau whaasoa i mea ese o mātou maua. E siria mea umona mātou Faafetai, ona o Iesu Keriso, lo mātou li i whaola, na e li utino tangata i le tua ona o lo walofa tūnoa. Mātou iai o rumari nea fiafia, vatu le whamanu, le Faafetai mo le whanetanga. Iau mea lofa whale nganga e maise o na puapua ngā, na e alanga i nailo mātou manu malo, mātou fia ma ai le o langa nei. Ora mātou Faafetai lea, e ralawa le suafa Iesu Keriso le ri moro mātou whaora. Our gracious and loving God, we thank you for all your blessings upon us all. As your nation Samoa comes together this evening to celebrate our independence, we give honor and praise to you, God Almighty, for your blessings. Yet we come before you with our hearts of sorrow as we are sinful people before your sight. Forgive us, Lord, in the blood of Jesus Christ, our Lord and Savior. O lau fio lava le atua lofa, mo Samoa mai mātou uma. Peona iai le mātou whātasinga le nea fiafi. Mātou te sula ina elo o lofa tele i ati mātou. Ai pangala o lofa le eri ie. Mātou te o mai mo mātou anganga, whanau nau atu i lau fio. Wa o tere lava o mātou anga sala i o ruma. Wa anga sala Samoa le atua. Anga sala o mātou taitai, whan Malo, whale atu nuu, whale nuu, whale kare sia, whape mātou tangata Tutoatasi. O te leno mātou tau o mātou tangata kerusiano i o ruma. O whaavaena mātou atu nuu i lau fio le atua. Aua le tusa le ma o mātou anga ma o mātou whatinonga. Te leno mātou tau lau fio, au mamao lava le ma me uma o mātou whaia. O mātou manatu whamaulunga i o mātou tangata. O le atangia le alofa le tasi. Ai maise o le alofa o tangata lava i o whaolahina, i lau o fio le atua o mātou tama. O mātou pāu, i anga sala matuina nau o le nei lalolangi ma le nei olanga. O mātou solia o tū la fono pa ia. Le atua lo mātou ta mālo fai. Mātou te whato ese atu o no mātou anga sala. Ia lofa le atua. Whafouina se loto fou i te tono i mātou. E nei atangi ai o mātou whatinonga. E alofa lava na whaavai a Iesu Keriso i o mātou olanga. Whafouina se loto fou ia i mātou. Matoe a vatua i mātou se mawhitanga mawhana whana malau fio le atua. I le mātou talio Iesu Keriso i o mātou lotu. Ia vele tōtu pa i o Iesu Keriso na whamalingi ina mo le tangata angsara. A le tangata whātua mātou te iloai. O lau fio lava e te whamangalo ino i mātou. Mātou whātou e senga le nā le i le nea fiafi. I le suafo Iesu Keriso le mātou li whaola. Le tuae o e lava o lo mātou wali i mo lo mātou whaola. O e foina e whata oto le ala fua, e whaatonu ai a mātou whiau, ma mea mātou te mana nao ai. O lau whetalainga,
A iai se mea mātou te mana naoai. Ia mātou o lenga e ala atu I lou suafa. A wā o lou suafa, o le suafa sa ili Malo, o lou suafa, o le suafa manu Malo. No manu Samoa. O lenga matalo talo Samoa. Le tamalo fai. Sila maia malo wanga le lei. Toro pule. Ma Faamanuia lo mato watu nune. E o lenga matatalo I lo suafa. Se ia e Faamanuia le atu nu. E a fua mai lona tua sivi. Se ia pa ia lona sami lo lotu. Faamanuia Samoa I lona tauati nae. Tino le mafaufau a toa maleanganga. A fai nao Samoa e le ai se winga o le famoe moe lo watunu. Peona e ao mai. A fai e le ati na e le fade fatasi ma oe lo mato watua e ati na e fua. A fai e te leo ina Samoa feala fua le atunu e le ai se famoe moe. Ta talo ma le loto maua lalo. O lenga ma le loto whanau nau. Lo mātou watu wae, se ia e Faamanuia le atunu. O lona tauati nae, so se ala o fe au ma ngā luenga ia iai lo walofa ma au Faamanuianga. Faamanuia ona tangata, e a fua mai le ao le malo, se ia o lava I se pepe fou, fato a whanau mai. Anga le lei le a inga o tangata, ina se I maua e Samoa se a inga fealo fani ma fealo lofa. Anga le lei le tauati nae o le malo iona upu fai ati nae fatasi ma oe lo mātou watua. Awa ia ma fe lauto ai, awa ia ma fe tua nai. A ia fai Samoa o se a inga e ngā lulu e fatasi e fautua matua lalo I le manuia, ma le solonga le lei o tangata. Hao mātou le li ie, ma whaatonu Samoa I le folaunga, le soifua tāpu ai, ina se I whaamua le na. Whaamua le na, e tō ai manu mo le atunu. Anga le lei le tō wha ma le whautanga, whapa ia ma Faamanuia. Samoa mamao, Samoa lata mai, iai I lau tausinga ma au Faamanuianga. Nuia le ngā ruenga mōli maua e kale sia ki arusiano. Mātou la ngona whatasi, ona whaamua oe I mea uma mātou te whai. Faamanuia le Faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa I le nei Tausaga. Anga le lei ie o mamai, anga le lei ie o whanua noa, anga le lei ie o malanga, anga le lei I whanau le atunu. Tausi matou uma e lo filemu. La unga le tala le lei fetalaia oe, mo Samoa I le nei afiafi. I lo suafa Yesu faola, ua matou wole matatalo atuai. Lo matou tamai o I de lang. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalo langi e peo na whaia. Ia e fōai mai ia te mātou I le aso nei ia mātou nei ai. Whamangalo ia te mātou ia mātou. Le oi mātou fōi, mātou whamangalo I nātu. Ie wanga leanga mai ia te mātou. Aua fōi e te taitaina mātou I le whao. A ia e lawe ai mātou ai. Aua e ou le Malo male. A toa male viinga e whao. Amen. O le pese sifulu valu I le tu pese le kalesia metisi le fofonga ina le mtanga luenga wa onga o oe o lo malama lama Yesue tutu na o lau foi pese ia lala pe lala lo pton.
Faafetai, o le tusipa ia o le a whongaina e le tamaitai o whaali koki, o le whailau tusi sili ese o le mafutanga tina i Samoa. O le whaitawina o a whionga pa ia lo tātou watua. O le amawa se tusi whaitau le nei a fiafi Samoa e le atunu pele. I le tusi mai le whea ngainga fou. Tusi le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi. Filipi lona mata upo e lua. O le a o whaita wina le fuai upu mua mua, wha ngata mai le fuai upu e sifulu malitasi. Lua le mta upo le Filipi, fuai upu mua mua, wha ngata mai le sifulu malitasi. Sila ia ma whaafufonga, ai o le a o whaita wina. Ia loto ngatasi, ma ia loto maulalo. O le nei, a whaia iai se wha ma whanawhana ia ke riso. A whaia iai se wha matala loto i le alofa. A whaia iai se mafuta whaatasi male anganga. A whaia iai se alofa muti vale, ma se loto alofa. I nā wha ato atoa maia e o tau lo oli oli. I na ia ngā tasi o tau manatu. Ia te o tau le alofa whātasi, ma le loto ngā tasi. Ma le mānatu i le mea i tasi. Awana i whaia se mea i tasi ma le whina wale. Ma le mita fua. A ia taitasi o tau ma manatu ma le loto ma walalo. Ua sili nisi uma ia te ia. Awana i taitasi ma wa ai i ana lava mea. A ia taitasi ma wa ai i mea isi. Ia te o tau foi lea lava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whatasi ma lea tua. E lei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma lea tua. A ua wha maulalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi male polonga. Ina ua whaia o ia whaapei o se tangata. Na i loa foi o ia ua tino mai i le tangata. Ua wha maulalo e ia te ia. Ua na ana ua o ina maliu. O le maliu lea i le sātaulo. O le mea lava lea ua mātua whaea ina ai o ia e lea tua. Ma foa ina atua ia te ia. O le suafa e sili i suafa umalava. Ina ia to otuli vai umalava i le suafa o Yesu o e o i le langi, ma e o i le lalo langi, ma e o i lalo le lalo langi. Ma ia tau atu e laulau faiva umalava o Yesu Keriso o le ali i lava ia. Ia iu ina vi ia ai le atua le tama. Ta talo lava i le anganga o le atua. Ia wha malama ma wha mtala loto i o tau finangala. Ma la tātou whalongolongo le winga o ana fionga momoli le nei afia. Ma ia tuma watu lava ia te ia lona lava vi inga. Nei ma ia o atu lava i le whaavavau. Amene. O le pese le kalesia katoliko a nganga pa ia, la whongaina e le matanga aluenga o whainumera a Faamanatuina. Ia lala pe i lalo le tonga ia e tūna o tau.
Faafetai. O le launga le suafo le tama le alo ma le angang po ia. O le tātou matua ia te outou fo'i le nei manatu sa ia ke Risto Iesu. Ia te outou fo'i le nei manatu sa ia ke Risto Iesu. The attitude you shall have is the one that Christ Jesus had. O Filipi le isi au lotu sili na pele il te maloa. O Filipi le nuu mua Makedonia na tu ele ai a ao te maloa. De wala au le na I loa e Paulo I whaalinga na moi te roa ai tū mai tangata I Makedonia, sau I Makedonia nei e whisosoni a matou Filipi. The very first land na tū ai ma tū ele ai. Vai o tala inga o tala lei. Didi ngalo ai ua vo ile alo lofo ole au lotu ile apostolo. Nofo Paulo ile fale pui Roma. A watu mea lofa Filipi ia te ia whaatasi mauso na watu mai lātou le ingalo. Le ingalo. Na tusi atu ia te lātou Filipi. Ai se whaamatala loto, ai se whaamawhanawhana, ai se lofa. Au atou ke whaamaina o le talalei. Au ale fe vai ai. Au ale fe losi ai. Au ane I whaia se mea mana valea. Ai e whaia mea uma male loto e tasi. Au ale tau whetuli lunga. Ma. Ia te outou lea manatu sa ia Iesu. Ele iai se mea na whaia le atua le amatanga ele I le lei. Leanga o le upu lea sa fifi e le fuafuanga le atua le lei. Leanga e whai le atua le lei. Au whaitune fo I God is good to te tali mai every time. Si whakaikai, God is good? All the time. All the time. Nanga le leia le tua. Nana whaia le vani monimo. Nana whaia le sami. Nana whaia ele. Na whaato tonga le vani monimo. Na teu le sami. Whaamea whale le ele. Everything was good. Because He's good. Nana whaia la ia malesi mea māneia. Toi titia ale māneia. Na whaia le tangata. Ai toi silsila atu le tua ele māneia le Tautasi. Whai malesi. Whai malesi. It was good. No tangata lena whai le tua na ave mapale mia o lona Malo. Malana masiofo. Na tu uma I le pule mal sa o lotonga sa o loto e whealua I te whao. Sa o loto e inu, sa o loto e ai. Sa o loto e mafufau. But
Hasi mea tu iai. Tu iai ma whatonunga aua. Aura ia. Na ai. A tamu. Sole. Fea o iai oe. O leo mua ia. O le amatanga o le sa i linga e le atua o le tangata le iloha. Lea. A tamu. Fea o iai oe. E tu tuli. Tuli ese. E na tuli whaatasi mare momo i. Na fofo e tuai ma ano le finangalo pa ia. O le alofa Faamatua. Tuli. Se alupe lo anto sau. Talo fai. Ia na whaasolo mala i o le sailinga o le atua o le tangata. O whaatali le atua ia tamu ma ewa. Sa whai a se i toi fo i mai ile lelei. Whaasolo atua i vai taimi o noa o apero amo o mose ma le au perfeta. O le whea ua lea. Whea o iai oe. E tau te mana tua le mea nā leina pa ule leo ilo ulua i tangata. Fia lunga. Fia atua. E mai sa tani pipelo. Pusila fia le atua le aso te lua ai e pupula ai lua mata ma avea o lua ma atua. Lunga! Mena le na popo e tua i paulo ia Filipi. Se au mai se wha malu si au mai se wha mawhanawhana, se au mai se sao, se au mai se le lei. Ia te au tau lea manatu sa ia ke riso isu. Ola le manatu. Liu tin tangata. Mo umatu isi awala, mo umatu isi awala, le fina ngalo pa ia o le atua. Se a vea ia o ia matangata, se taulanga mai le to ilalo o le tangata. Incarnation. Se i liu tino tangata. Mal whamataranga lesa tātou whalongolongo i whaitau wina o le tuspa ia. E le i whaatanga whaia. Nga whai molona loto o ia lava. O ia lava. Na sa saa a toa lona i tua a vese. Le i whaatanga whaia, le i whaatoi muriola. Na liu tino tangata a totoa. Se ia mafuta ma milo whaatasi ma tangata. Se ia mafuta ma milo whaatasi ma tangata ang sala. Se ia no nofo whaatasi ma tangata whaamaulunga. Se ia militino ma tu sao atu ia te oe lau whaalongo ma lau whaafongo mai. Lona fina ngalo whaal tangata. O le liu tin tangata o le misterio. I le mawhai o na malama se isi. Se tangata. Langa e le o iei vai o tangata.
Tō telefo i tangata sue vai teimi ma nei vai tau. Tangata o le matau sisi o lo fina wina le matau pu nei o le liutin tangata. A leo te whai atu e le au iai. Lenga le misterio. Vangana. O le tangata ua te li tonu, ma whātua tua, ma tau o Keriso Iesu o io le li. Tangata la nā whaamtoa matala ai le misterio. Tele ia. Tele o ngā luena ng whaia Iesu. Tele a o ngā whaia Iesu. E uia ina te tee. Te tee iu teia ma. E uia na le tali tonu mwhai mai o le tama ai o le nuu le taulia ma lea. Aina tau mwhai a Iesu lun tangata lalo. Ile ia fia mai o se tangata maulunga, ile ia fia mai o se tupu, o se a whai sa iaini tupu. A whai sa iaini ali. O lona maulunga lea. O ia o le tupu ma le li o li. A ua wha maua lalo o ia ia te ia. Ua sa saa lona i tua, a e liu tangata, se ia ola whaatasi me tangata ua mativa ona oe. Ua pei se polonga ona oe. Sa ua mai lunga i lea tua, tea a ngelu, tea tangata tupu o lii, tea tangata aloa ia, a sa ua tu ma le apa whano. Tu ma le apa whano. Ia ia te outou lea manatu sa ia Keriso Iesu. Ele ingata ina le o ngā apostolo ia Filipi. Na vai i tua o lalo. Na o ale o ngā apostolo i tua atu o le lalo o Iesu Keriso. O le melea fo ina tua ia te ia le suafa e sili suafa uma. E leo tāua mai e Paulo le tusi a Filipi pe o ai suafa. A le suafa o tātou wha lupe ai le li. O le ali. He is Lord. Le upu le wha liu mai ai e leni le wha i utai a voi leo Jehova, le Lord. Alu e tau i ai to ina o au o le li. O le upu Lord, o le wingo le upu Lord, o le master and owner. O le matai ma le pule, le suafa lea. Le suafa sili lea ua tu ina atu ia Yesu. Talu ai ona ua ia wha maua lalo o ia te ia. And he got this high title, the Lord. E le si me toi tu ina atu ia te ia. E tō tuturi umo iai Mulivai. Tō tuturi umo iai Mulivai. Ele fosi inga. Ele fosi ina va pe ta pe fa ya tunei a fa tunei pa tele tato talo ya na e vai mai le o tō tuli to e tō tuli ai. Ele fosi inga va pe ngan tō tuli o Mulivai ia. E aran tō tuli Mulivai ia, wala ngona le mea whai. Wala ngona le tau langa sa ta pena. E tu i whea Mulivai. E tō tuli e vivi i le pa ia, le alofa ma le file mu, o le na ma liu sa tau.
E mi ngoi lo whaiva umwa de vi inga. Ai maa nei o le melea. Sau a mai lunga, sau lalo, ai whaai u le ave iei o le ingoa, ave iei le tō tūli, ave iei malau lo whaiva, e vivi i ante ia le angoa. Samoa, ia i ante outou, lea manatu sa ia ke riso Yesu. Tō ia tātou te tāusili I lunga. Tō ia tātou te whea I lunga. O lalo a malo. Wheta lailu tātou li o Yesu, o le wha mau lunga ina e ia, e wha mau lalo ina. O le wha mau lalo ina e ia, e wha mau lunga ina. Mai le si awali I te talo Malumalu. Tau a le si ali I saulu mai. A sau le si ali I tō turi mai o. Tua ino. Mai le te talo I le atua wa I loa. Wa au leo te sau soo. Whai au te furu wa I whai au taulanga o te vivi I ate o le ao ato ma le po o te le lei. O te lelei, o te le pei o lale, tu mai o. Ai la ngona le talo le tangata lai owe mai. Le antua e. Wa mangalo mai au le tangata ngasala. The good government is grounded on humility. Ie maua le loto maua lalo ma le file mo. Fe me pongai mai ei misa. Tatou mana na o mai se kako malo le ka o misa. Ya le fia mai malo tatou malo le fia mai tai pan mia mo. Kapineta mal malo moto la fia ngal fonga fitalai. Fe me pongai mai misa. O le nape ia sa taita whaalongo. O le popole I o ta ita langona. Ia ia te outou. Le manatu sa ia ke riso Yesu. O lalo a malo. Samoa. E kalesia. E ovo e kalesia. Hiu fe fina wa ia. Fina wa ia I te tununga ma mo meo. O taimi o lotu mo. Ia tātou putusa, ia te tātou lea manatu sa ia Yesu Keriso. Sa sao ma malu. Au o te whatoe munu I ola. Moni lo wa lofa I tangata. Se ilanga me mea. Le sao lo tonga ma le fia o tangata e tāpua I a Yesu. I le whaiani mia mio volea, le whaiani misa mani mea wapena. Manuia lo walo atu e whaamanatu lo ono sifulua Tausaga. Manuia le sisi ina o le tanga vai a tae ako. Sanga iane ai o le taima ia. Muli aulo ina I tātou e le pa ia ma le file mu o le nganga pa ia o le li. Lau fionga I palmia ma le malo. Lau fionga I su amo malu le tātou malo ma lau musiafu. Le pa ia o le whainga malo o Samoa. Tātou malo o whaatasi mai. Amerika Samoa manisi. Tātou sui o malo o tātou whaatasi nei tu tonu le tunu. Ia iante au tau lea manatu. Sa ia ke riso Yesu. Amen. O le pese mo Sauniga e le au foi pese a foi numera Faamanatuina pese le kalesia me tisi mateo ma Yesu yaso uma nei na te tai le ala e le tatou laulau tu.
Ia sa umane
ia i lunga o Samoa uma, ma i mātou o poto i le nei fiafi lo manuia le atua o le te maa, le alofa muti vale o Keriso le alo, le mafutanga ma oe nganga pa ia, ma ia tuma o i pea nei e whaavavau lava. Amene. Amen. Moli atu le ngang Faafetai tele. Lau sunga le taitai o le Sauniga. Lau sunga i soli. Ia e whaapea i le paia o lo au waa. Sunga i whaafengainga mo le whalitua. A waa le Tausaga molia. Le Faafetai o le whaatoesenga ma o tātou manaonga. A o le mana vanga paia ma i le nofo ali o le lofu noa. E ala i le upu fola i le nia fiafi. Faafetai tele, mo le upu wa tō matawinai, le a matanga o Sauniga, o le Tutoatasi, o le Malo o Samoa. Fia molia le Faafetai, pa ia maulunga o le uvalaulia, mai se le fia mai, Malo whaalolongia o tātou Malo, the Honourable Titular Head of Tokelau, and your good lady. Lau fionga ilo i sili el Malo tuila manua, mo lau whaletua. Members of the Diplomatic Corps, thank you indeed for joining us this evening to come before the Lord in unity and thank Him for the celebration of Samoa's 62 years of independence. Pa ia maulunga o le tafutolu o le whainga malo o Samoa, ia e whapea foi i whaulunga o matanga aluenga, whalaputonga, a le malo pisinisi mwaenga tu maoti. Le whafonga mai o le paia o Samoa i tawhai fia o le mwhai o tātou whailai. A o loutou whafonga mai i mauta malawa, e whapea foi e tunu e mamao. Mole atu le Faafetai. E nofo a whawhengainga, Faafetai mo lautou te talo i le nei asusa, tālo si ai le whamoemoe le tunu. Fia molia le Faafetai, fia ngai whaurulunga o matanga aluenga, lau fia ngai au, tanga aluenga o aonga, maanganu, lau fia ngai leota, o le matanga aluenga o whainumea whamauawina, Faafetai tele mo le taulanga pesi, e le nei a fiafi. Ma walungai i le Sauniga, e inga o lo tātou atua. Fia molia le Faafetai lau fianga pa tele Mikaele, Faamanatuina o le Malumalu le Kalesia, ia awa le Sauniga. Le Sauniga o le uruai Sauniga, mo le Faamanatuina o lo tātou Malo Tutoatasi. Ia, na whaatai leo sa mātu leo, a ngale lei mai le tua i toenga o le nei fiafi. Whailo atu ma le whaaloalo, le aso atai ao, o le tāo le whae, a matai una whaatulanga solo, whaaloalo, i le malai o le whautungatangi e Samoa i tia whau. Tā le lima a mata na fio atu ma fio la valauria, o le itulai ono i le tai ao, e a matalo i e li tātou polikalame. Just want to let you know that tomorrow the program starts at 4 a.m. where all the organizations, the school who will be marching for the March Parade tomorrow morning, we will start the sit-up at 4 a.m. 5 a.m. our guests will arrive, and at 6 a.m. the program commences. Ia ngale leile tua i toenga o le nei fiafi, i le toe fio atu o le pai o le tunu, pai o le tātou malo, le fio mai o le ufionga, a Malumalu mo misiofo. Ia mai se foi le fionga le sui le fono so to fia le fionga le tai fono le fionga le palmia. Sui palmia mo minsta le kabineta le fionga le fong ftalai. Sui Malumalu le palmene. Ia e fa pe foi minsta lango le fio mai le fionga le fam sinsili. Ia me se foi lim te mai tai fam sino. Pai o malo o mo fai on tato poto le ne fiafi. Talo siel so ifua vato le tua e nata e fo. Tato feilo i mo no. Le nganga leo le whaaloalo, wa Saunia, ia si vai Malu i whafo,
ia wa se whaasiringa malosi i ne fiafi. I le anganga e tumu i le whaaloalo, soifua mo Imanuia. Ia ole na ua mai mua mai le mamalo o le tātou atunuu i le tātou Sauniga Lotu whaapitoa o le nei a fiafi e Faamanatuina ai ia le ono se fululua tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa i le nei tausaga lua afe lua sefulu le wha mai le Malumalu Maria Imakulata a le ekalesia katoliko i Mulivai a pia e pe ona mai mua whaafonga mai le tātou atunuu e Sauniga Faafetai e Faamanatuina i le ono se fululua tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa na taitaia e le afionga taifono o le mafutanga i kalesia le sunga ya Reverend Yuli ia ma o le tawalunga fo ile na o le fasalanga tu sa o le TV iva ma le 2AP ma le Malumalu o le kalesia katoliko i Mulivai pia awene ngalo ta le fa ile va vea wa tayao o le ato anga talia tato fasalanga tu sa o ma le malai o le fa autunga tangia Samoa e tia fawi mulino ai mole temine o le ato e tali watu tato fasalanga e ofisa autu mulino aso foi